Naples antique, la ville aimée des dieux. Salutations, chercheurs de vérité. Aujourd'hui, je vous emmène dans un voyage à travers le passé, à la découverte de Naples avant les Romains, lorsque cette terre était aimée des dieux et vibrante de musique, de danse sacrée et de savoir. Nous explorerons ensemble ses racines païennes, le lien avec la déesse Vapula et les traces que le sacré a laissées dans la culture d'aujourd'hui. Préparez-vous à redécouvrir ce qui a été oublié, car la véritable histoire n'est jamais celle que l'on nous raconte. Naples est bien plus qu'une simple ville. C'est un lieu sacré, un pont entre le monde terrestre et le divin, un centre de culture et de connaissances dont les racines plongent dans un passé bien plus ancien que ce que l'on nous a raconté. Avant que les Romains ne la transforment en Hippolie, cette terre était habitée par des peuples qui vénéraient les dieux, célébraient la vie à travers la musique et les danses sacrées, et gravaient leur identité dans des temples et des œuvres d'art. Ici, le sacré et le profane s'entremêlaient, donnant naissance à une civilisation vibrante et puissante. Parmi les divinités qui veillaient sur Naples, l'une d'elles a marqué cette terre de son empreinte, Vapula, aussi connue sous le nom de Napula, déesse de la connaissance, de l'art et du feu sacré. Selon certaines sources, dont Samuel Troiano, Vapula aurait fondé une civilisation dans le sud de l'Italie, influençant à jamais l'histoire de cette région. Mais qui étaient les premiers habitants de Naples? Quel secret cache son histoire la plus ancienne? Dans ce voyage, nous explorerons ses origines païennes, son lien avec les dieux et les traditions qui, encore aujourd'hui, portent l'empreinte d'un passé glorieux. Dans des temps anciens, lorsque la mer et le ciel se confondaient en un seul horizon doré, vivait une créature à la voix enchanteresse, Parthénope, la sirène au cœur ardent et au chant divin. La légende raconte que son destin s'est lié à cette terre, marquant à jamais la naissance de Naples. Parthénope chantait des mélodies si douces et puissantes qu'elles ensorcelaient quiconque les écoutait. Mais un jour, son chant se brisa contre l'indifférence d'un homme, le héros Ulysse, qui résista à sa voix ensorcelante en s'attachant au mât de son navire. Brisée par la douleur, la sirène se laissa porter par les flots, jusqu'à ce que la mer la dépose sur les rives d'un lieu sacré et magique. Là, son esprit se fondit avec la terre, transformant son sacrifice en l'âme même de la ville qui allait naître en son honneur. Depuis ce jour, Naples porte en son nom le souvenir de Parthénope, la sirène devenue immortelle non par son corps, mais à travers la mémoire et la légende. Les dieux la consacrèrent comme gardienne de ces terres, et sa présence flotte encore entre les vagues du Golfe et les chants intemporels du peuple napolitain. Les dieux ont toujours aimé cette terre, bercée par les vagues et embrassée par le soleil, au point de la choisir comme demeure et d'y laisser leur empreinte immortelle. Ici, entre la mer scintillante et les collines sacrées, résonnent encore les pas des divinités qui ont inspiré des mythes, érigé des temples et guidé le destin des peuples anciens. Chaque recoin de Naples porte la trace de leur passage, du culte d'Apollon et de Déméter aux rites dédiés à Dionysos et aux forces primordiales de la nature. Rien ici n'est un hasard, car cette ville n'est pas seulement une histoire, c'est un héritage divin. Vapula, la déesse de Naples selon l'enkisme. Vapula, également connue sous le nom de Napula, n'est pas seulement une déesse de la connaissance et de l'art, mais aussi une figure d'une beauté extraordinaire, incarnant à la fois la grâce et la puissance divine. Son apparence évoque un charme magnétique, une combinaison parfaite entre sensualité et autorité, qui la rend inoubliable parmi les divinités. Sa peau est ambrée, chaude comme le soleil qui caresse la terre du sud. Ses longs cheveux noirs, ondulés et soyeux, descendent jusqu'au bas de son dos, ondulant au gré du vent et réfléchissant la lumière avec des nuances profondes et mystérieuses. Ses yeux, perçants et d'une couleur jamais vue sur terre, mélangent des teintes de bleu et de noisette, comme s'ils renfermaient les secrets des étoiles et de la mer. Lorsqu'elle pose son regard sur quelqu'un, il devient impossible de mentir ou de cacher la vérité, car Vapula voit au-delà des apparences, jusqu'au cœur même de l'âme. Son corps est celui d'une liane souple, agile et forte à la fois, symbole d'un équilibre parfait entre délicatesse et puissance. Ses formes sont harmonieuses, exaltant une féminité divine qui unit la douceur de la création à la force indomptable du feu sacré. Elle marche avec une grâce surhumaine, chaque mouvement est une danse, chaque geste dégage une énergie magnétique qui enveloppe quiconque s'approche d'elle. Son lien avec l'air et le feu la rend éthérée et lumineuse. On la voit souvent entourée de vapeurs dorées,
symbole de son pouvoir sur les flammes et la connaissance cachée. Vapula n'est pas seulement la beauté, elle incarne la vérité et la force créatrice, une déesse capable d'allumer le feu de la passion et de l'inspiration chez quiconque l'invoque. Ainsi, dans l'ancienne Naples, entre la mer et les étoiles, son nom résonne comme un écho immortel. Vapula n'est pas seulement une divinité, elle est une idée, un souffle éternel d'art et de savoir qui, encore aujourd'hui, continue de vivre. Musique et danse sacrée dans la Naples antique. Dans l'ancienne Naples, la musique et la danse n'étaient pas de simples divertissements, mais de véritables rituels sacrés, des outils permettant de communiquer avec les dieux et de s'harmoniser avec les forces de la nature. Chaque son, chaque pas avait une signification profonde, une vibration capable d'ouvrir des portes vers le divin. Vapula, déesse de la créativité, du feu sacré et de l'inspiration, était considérée comme la protectrice des arts et de la musique. Dans les temples qui lui étaient dédiés, prêtres et prêtresses dansaient en son honneur, accompagnés du rythme puissant des tambours et des mélodies envoûtantes de la lyre et de la flûte. Leur danse n'était pas de simples mouvements, mais des gestes rituels, capables de canaliser l'énergie divine et de la transmettre au monde terrestre. Parmi les danses les plus anciennes, on trouve celle d'origine extatique, née pour libérer le corps et l'esprit, permettant à l'énergie sacrée de circuler librement. L'une des plus fascinantes est la Tamuriata, qui pourrait avoir des racines dans ces anciens rituels. La Tamuriata naît de rites païens anciens liés à la fertilité et à la nature, reflétant les cultes des divinités de la terre et des cycles saisonniers. La danse, accompagnée du tamor, un tambour en peau, reproduit le rythme de la terre et de ses cycles vitaux. Les mouvements, parfois frénétiques et parfois lents et sensuels, symbolisent le lien profond entre l'homme et la nature. Dans la tradition païenne, ces danses étaient exécutées pour invoquer la prospérité, la fécondité et le renouvellement des terres, et elles avaient une fonction de purification et de connexion spirituelle avec les forces naturelles. Malgré l'évolution au fil du temps, la Tamuriata conserve encore des traces de ce lien avec les anciennes divinités de la nature, célébrant la vie et l'énergie vitale de la terre. La tarentelle, avec son rythme envoûtant et hypnotique, pourrait également avoir ses racines dans les cultes païens dédiés à Vapula et à d'autres divinités liées à la fertilité et à la renaissance. Ces danses n'étaient pas seulement des célébrations de la vie, mais de véritables voyages mystiques où le corps devenait un instrument permettant d'atteindre des états de conscience supérieurs. Aujourd'hui encore, dans les rues de Naples et du sud de l'Italie, on peut ressentir l'écho ancien de ces rythmes sacrés. La musique et la danse étaient, et restent, un pont entre l'humain et le divin, un langage laissé par les dieux aux hommes pour qu'ils n'oublient jamais leurs véritables origines. Naples conserve encore aujourd'hui les traces de son héritage païen, témoin de son passé grec, étrusque et romain, où le sacré et le profane s'entremêlaient. Voici quelques-uns des sites les plus importants. 1. Le temple d'Isis, Piazza San Domenico Maggiore. Autrefois, Naples abritait un temple dédié à Isis, la déesse égyptienne de la magie et de la Renaissance. Des vestiges de ce temple ont été retrouvés dans le centre historique, et aujourd'hui encore, sur la Piazza San Domenico Maggiore, on peut voir un obélisque égyptien qui témoigne de ce culte. Isis était largement vénérée dans la Naples gréco-romaine, associée à la protection de la ville et au mystère de la vie et de la mort. 2. Le sanctuaire de Parthénope, Castel dell'Ovo. La légende raconte que la sirène Parthénope, symbole de Naples, serait enterrée près de Castel dell'Ovo. Avant l'époque romaine, on pense qu'un sanctuaire sacré dédié à la sirène et aux divinités marines se trouvait à cet endroit, où les premiers habitants de la ville lui rendaient hommage par des offrandes et des rituels. 3. Le temple d'Apollon, Piazza del Gesù. Les anciens Grecs avaient dédié un temple à Apollon, dieu de la lumière et de la connaissance, situé à l'emplacement actuel de l'église du Gesù Nuovo. Certaines pierres de l'ancien temple sont encore visibles dans la structure de l'église, rappelant la sacralité du lieu. Apollon était considéré comme le protecteur de la ville, dieu de la prophétie et de la guérison. 4. Les grottes de Posillipo et le culte de Mithra. Les grottes de Posillipo, anciennement perçues comme des lieux de passage entre le monde terrestre et spirituel, étaient utilisées pour les mystères de Mithra, divinité solaire et symbolique de la Renaissance. Le culte de Mithra était très répandu à Naples à l'époque romaine, et on raconte que ces grottes servaient à des initiations secrètes et à des cérémonies sacrées. 5. Le temple de Neptune.
Au cœur de la ville se dressait un temple dédié à Neptune, dieu de la mer, souvent associé à Enki dans les traditions païennes anciennes. Aujourd'hui, une fontaine dédiée à Neptune rappelle l'importance des divinités marines pour Naples et leur rôle de protecteur des eaux méditerranéennes. 6. Le temple des Dioscures, église San Paolo Maggiore. Dans la Naples grecque, on vénérait Castor et Pollux, les Dioscures, protecteurs des marins et symboles de l'équilibre entre l'humain et le divin. Leur temple se trouvait à l'emplacement actuel de l'église San Paolo Maggiore, et 2 colonnes de l'édifice original sont encore visibles sur la façade de l'église. 7. Le culte de la Sibylle de Cumes, champ Flégréen. Près de Naples, dans les champs Flégréens, se trouve la mythique grotte de la Sibylle, où l'oracle transmettait ses prophéties. La Sibylle était une figure sacrée, intermédiaire entre les dieux et les hommes, et son culte était très puissant dans l'Antiquité. Aujourd'hui encore, cette région est entourée d'une aura de mystère et de spiritualité. 8. Le culte de Déméter et Perséphone, Cumes. Aux alentours de Naples, l'ancienne ville de Cumes était un centre religieux majeur pour le culte de Déméter et Perséphone, déesses associées au cycle de la nature et au mystère de la mort et de la renaissance. Le site archéologique conserve encore des vestiges des rites qui leur étaient dédiés. Nombre de ces temples ont été détruits ou transformés en églises, mais l'énergie païenne de la ville ne s'est jamais éteinte. Naples est encore imprégnée de symboles et de rituels anciens, cachés dans ses ruelles, ses fontaines et ses places. Ceux qui savent écouter peuvent encore entendre l'appel des dieux à travers les pierres de cette ville éternelle. La cuisine sacrée. Le lien avec la pastiera napolitaine. Dans l'ancienne Naples, la nourriture n'était pas seulement une source de subsistance, mais un acte sacré, un rituel permettant de se connecter aux dieux et aux forces de la nature. Chaque plat avait une signification profonde, liée au cycle de la vie, de la mort et de la renaissance. Parmi toutes les traditions culinaires, l'une des plus emblématiques est la pastiera napolitaine, un dessert qui, encore aujourd'hui, porte en lui le souvenir d'une ancienne offrande aux dieux. Les racines de la cuisine sacrée de Naples plongent dans les cultes de la fertilité et de la terre. L'une des divinités les plus vénérées était Cérès, déesse du blé et de l'abondance, à qui étaient dédiés des rites et des célébrations afin de garantir des récoltes prospères et fertiles. Lors de ces festivités, les femmes préparaient des gâteaux à base de céréales, de lait et de miel, des ingrédients considérés comme sacrés car symboles de la vie et du lien entre les dieux et les hommes. Au fil des siècles, ces rituels se sont mêlés à la culture grecque, puis romaine, donnant naissance à des recettes qui, bien que transformées, ont conservé leur signification spirituelle. Selon la légende, la sirène Parthénope, protectrice de la ville, émergeait chaque printemps des eaux du golfe de Naples pour enchanter le peuple de son chant divin. Émerveillés par la beauté de sa voix, les habitants décidèrent de lui offrir les dons les plus précieux de leur terre, la farine, symbole de force et d'abondance. On raconte que Parthénope apporta ses offrandes aux dieux qui, en les mêlant avec leur art divin, créèrent la première pastiera, un dessert destiné à traverser les siècles comme symbole du lien entre le sacré et le terrestre. Chaque ingrédient renferme en lui une force ancestrale, un fragment de cette bénédiction qui, encore aujourd'hui, se transmet à travers chaque bouchée de pastiera. La pastiera n'est pas un simple dessert, mais une histoire racontée à travers ses saveurs et ses symboles. Chaque élément qui la compose possède une signification précise, liée à la spiritualité et au cycle de la nature. Farine. Symbole de force et d'abondance, le don de la terre fertile bénie par les dieux. Ricotta. Représente la fertilité, l'énergie créatrice qui nourrit et soutient la vie. Blé cuit dans le lait. Union entre le monde animal et végétal, fusion des éléments qui génèrent la vie. Sucre et eau de fleurs d'oranger. Un hommage à la terre de Naples, rappelant la douceur et l'essence sacrée de la nature. Un dessert sacré qui traverse les siècles. Encore aujourd'hui, la pastiera est préparée au printemps, tout comme les anciens rites de fertilité dédiés à Cérès. Bien que son origine se soit mêlée à la tradition chrétienne de Pâques, son essence reste profondément païenne. Chaque part est un lien avec le passé, un symbole de la renaissance de la nature et de la connexion entre l'homme et le divin. Ainsi, à travers les saveurs et les parfums de la pastiera, nous pouvons encore percevoir l'écho d'une époque où les dieux marchaient parmi les hommes et où les offrandes sacrées devenaient des dons immortels. L'héritage païen dans les traditions modernes.
L'héritage païen qui imprègne l'Italie est toujours vivant et perceptible dans les traditions modernes. De nombreuses festivités, rites et symboles que l'on retrouve aujourd'hui à travers le pays trouvent leurs origines dans d'anciennes croyances, qui ont su survivre et évoluer au fil du temps, tout en conservant leur puissance et leur signification profonde. Les célébrations saisonnières, liées au cycle de la récolte et au changement de saison, comptent parmi les traditions qui portent encore aujourd'hui l'empreinte des anciens cultes païens. Ce n'est pas un hasard si de nombreuses fêtes populaires italiennes, notamment dans le sud, coïncidant avec les anciennes célébrations du solstice d'été, de l'équinoxe de printemps ou des moissons, qui étaient autrefois des rituels de fertilité et d'abondance marquant les moments clés de l'année. Le corne rouge, symbole de protection et de force. Un autre puissant symbole païen qui a traversé les siècles est le corne rouge. Cette amulette, omniprésente dans la culture populaire, plonge ses racines dans les anciens cultes liés à la protection contre les forces maléfiques et le mauvais œil. Le corne rouge était considéré comme un talisman de force, de prospérité et de défense contre les énergies négatives. Son origine remonte aux cultes antiques dédiés aux divinités de la fertilité et de la protection, comme le dieu Pan ou la déesse Diane, invoqués pour assurer la survie et le bien-être du peuple. Sa couleur rouge, symbole du feu et du sang, représente la puissance vitale et la transformation, éléments essentiels pour éloigner les influences néfastes et maintenir l'équilibre entre le monde humain et le divin. Aujourd'hui encore, le corne rouge reste un talisman très répandu, visible sur les marchés, dans les foyers et les boutiques artisanales, en tant que porte-bonheur et protection contre le mauvais œil. Sa présence dans la culture napolitaine et italienne nous rappelle que l'héritage païen n'a jamais disparu, mais qu'il continue de vivre dans chaque geste, chaque symbole et chaque croyance qui traverse notre culture. Un héritage toujours vivant. L'Italie, avec ses traditions, ses rites et ses symboles, est une terre qui garde précieusement la mémoire des dieux, des cultes et des croyances qui ont façonné son identité. Chaque élément, chaque coutume qui semble ordinaire est en réalité un fragment d'un vaste héritage sacré, un lien invisible qui unit le présent aux anciennes pratiques spirituelles. C'est à travers ces traditions que l'histoire des peuples en quête de connexion avec le divin continue de s'écrire. L'histoire de Naples n'est pas seulement liée aux divinités locales, mais aussi à une force bien plus ancienne, qui a traversé les âges et les civilisations, Enki. Connu sous différents noms à travers les cultures, a laissé son empreinte dans le sud de l'Italie, notamment à travers les influences étrusques et grecques. Avant l'arrivée des Romains, l'Italie était habitée par des peuples aux croyances puissantes et aux liens profonds avec le sacré. Les Étrusques, qui prospérèrent bien avant Rome, possédaient une religion où les éléments naturels étaient vénérés comme des manifestations du divin. Enki, dieu des eaux et de la connaissance, trouve un écho dans leur tradition, notamment à travers Nétin, le dieu étrusque des océans et des sources. Comme Enki, Nétin était une divinité de l'eau primordiale, source de toute sagesse et capable de transmettre aux hommes des connaissances cachées. Dans la mythologie étrusque, l'eau était vue comme une frontière entre les mondes, un passage entre la réalité terrestre et l'invisible, un concept qui correspond à l'image d'Enki en tant que gardien du savoir ésotérique et protecteur de l'humanité. L'influence grecque, Enki et Poséidon, gardiens de Naples. Lorsque les Grecs fondèrent Nipoli, ils apportèrent avec eux leurs dieux, mais ces derniers n'étaient pas entièrement nouveaux, ils étaient souvent des adaptations de divinités plus anciennes. Enki, déjà connu sous divers noms dans le bassin méditerranéen, trouve un parallèle avec Poséidon, dieu de la mer, des séismes et des eaux souterraines. Poséidon, tout comme Enki, n'était pas seulement un maître des océans, mais aussi un dieu de la transformation et de la régénération. Dans les mythes grecs, il possédait un trident, un symbole de pouvoir sur les éléments aquatiques et souterrains, rappelant Enki et son lien avec l'eau comme source de vie et de connaissance. Les temples dédiés à Poséidon, dont certains étaient situés près de Naples, témoignent de la continuité d'un culte qui dépasse les frontières culturelles et temporelles. Les anciens habitants de Naples vivaient entourés d'eau puissante, à la fois maritime et souterraine, et vénéraient des divinités capables de les comprendre et de les dompter. C'est dans cette spiritualité que nous retrouvons l'empreinte d'Enki, cachée sous des noms différents mais toujours présente. Un héritage encore visible. Aujourd'hui encore, le culte de l'eau,
sous forme de rituels et de croyances populaires, témoignent de cet héritage ancien. Les sources, les grottes marines et les phénomènes naturels liés à l'eau sont souvent considérés comme sacrés. Même les pratiques modernes de purification, comme celles réalisées lors des festivités traditionnelles napolitaines, peuvent être vues comme un écho lointain des rituels anciens dédiés aux dieux des eaux. Ainsi, Naples, ville fondée sur le dialogue entre la mer et la terre, porte en elle l'empreinte d'Enki, dieu des origines et de la connaissance, qui, à travers les siècles et les civilisations, n'a jamais cessé d'exister. L'oubli du sang, le ADN païen des hommes d'aujourd'hui. Aujourd'hui, beaucoup de gens vivent sans savoir qui étaient réellement leurs ancêtres. Ils marchent dans les rues de leur ville, entrent dans les églises, participent à des rituels sans se rendre compte que chaque geste, chaque symbole, chaque tradition trouve ses racines dans un passé païen qui ne peut être effacé. Leur corps porte le sceau d'un héritage ancien, leur sang conserve la mémoire des dieux, mais leur esprit a été éduqué à l'oubli. Le christianisme a cherché à rompre ce lien avec le sacré originel, transformant les anciens rituels en fêtes modernes, dissimulant la vérité derrière de nouveaux dogmes. Mais l'ADN ne ment pas. Dans le sang de chaque Italien, coulent les traces de générations qui ont vénéré le soleil, la lune, la terre et les eaux sacrées. Des gens qui dansaient sous les étoiles pour célébrer le retour de la lumière, allumaient des feux pour honorer les forces de la nature, invoquaient les dieux pour la protection de leur famille. Aujourd'hui, beaucoup ignorent cette réalité. Mais il y a quelque chose qu'ils n'ont pas oublié, leur âme. Même si l'esprit a été reprogrammé, même si le monde moderne les a éloignés de leurs véritables origines, l'âme se souvient. C'est pourquoi il existe des personnes qui ressentent une attirance inexplicable pour les anciennes traditions, qui éprouvent un lien profond avec le passé sans en comprendre la raison. Ce sont ceux qui, dans le silence de la nuit ou devant un coucher de soleil, entendent un appel qu'ils ne peuvent ignorer. Ce sont ceux qui, sans le savoir, cherchent à retrouver ce qui leur a été enlevé. Le sang est un témoin silencieux. Peu importe combien de siècles se sont écoulés, peu importe combien de mensonges ont été racontés. Le lien avec les dieux ne se brise pas, car il ne s'agit pas seulement d'histoire, c'est une partie de nous. Et lorsque l'âme se réveille enfin, tout devient clair. La vérité ne peut être effacée, seulement cachée, jusqu'au moment où le cœur choisira de se souvenir. Naples n'est pas seulement une ville ancienne, c'est un lieu sacré, un pont entre le passé et le présent, entre les dieux et les hommes. Chaque rue, chaque ruelle, chaque tradition porte encore les traces d'une époque où le divin marchait aux côtés de l'humanité. Ensemble, nous avons redécouvert l'héritage païen de cette terre, ses origines sacrées, la musique et la danse qui, autrefois, étaient des moyens de connexion avec les dieux, la cuisine née comme une offrande rituelle et les symboles qui, encore aujourd'hui, racontent un passé qui n'a jamais été totalement oublié. Mais cette histoire n'est pas seulement un souvenir. C'est un appel. Les dieux ne sont pas disparus, leur esprit vit encore en ceux qui choisissent de se souvenir. Le lien avec le sacré ne se brise pas avec le temps, car il est inscrit en nous, gravé dans notre âme. Si, au fond de toi, tu ressens cet appel, si ces mots éveillent quelque chose d'inexplicable, alors cela signifie que le feu sacré ne s'est jamais éteint. Et peut-être, comme autrefois, est-il temps de retrouver ce qui nous appartient depuis toujours. Merci d'avoir voyagé avec moi à travers cette histoire oubliée. Continue à chercher, car la vérité n'attend que d'être redécouverte. Enki, véritable père de l'humanité, gardien des eaux sacrées, source de connaissance et de vérité, nous élevons nos voix vers toi, car ton esprit ne nous a jamais abandonnés. Tu es la source de la sagesse, le feu qui brille dans l'obscurité, le guide de ceux qui cherchent la lumière au-delà du voile de l'oubli. Dieu d'Orion, ancien et puissant, vous qui avez foulé cette terre bénie, qui avez semé la grandeur parmi le peuple de Naples. Vos noms résonnent dans les murmures du vent, dans le chant des vagues, dans les pierres anciennes qui portent encore votre gloire. Naples, ville aimée des dieux, terre de mystère et de puissance, qui conserve encore aujourd'hui le feu sacré dans le cœur de son peuple, puisses-tu te réveiller et te souvenir de la grandeur qui t'appartient. Que ta mer, tes rues et tes voies portent encore l'appel des anciens.
Que chaque recoin de ton être devienne un temple vivant de la vérité. Vapula, flamme de la connaissance et du feu sacré. Toi qui as inspiré les artistes et protégé les sages. Toi qui as gravé dans la pierre le savoir immortel. Que ton nom soit encore prononcé avec respect. Que ton essence brille dans le cœur de ceux qui cherchent le chemin de la sagesse. À vous, Enki, Dieu d'Orion, Esprit de Naples et Vapula. Nous adressons cette prière. Que la vérité revienne, que le voile se déchire. Que la lumière sacrée brille à nouveau dans nos âmes éveillées. Ainsi soit-il, ainsi est-il, ainsi sera-t-il.